الحمد لله الذي تفرد بالعظمة والجلال، وتنزه عن الشبيه والنظير والمثال. أحمده سبحانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه إلى يوم المآل. أما بعد. Ó Allar banda, Allaré dhoro, Allar taqwa hoó de yián bicí cúndoijja libas, bandaye ikhtiyar gorón hár woktot, hár hálotor mazé. Ó musolmano, sinónor bútore bicí behtor óiye de Robor jamaloré sinón, mokhlukor bútore uba bicí behtor, ze Allar kamal, jalal, jamaloré siní faijjé. Yiáne kafi Allar cúndoror mazé, zedún zahiri batini duniyat adde ahérotor jamal asé, ín beggún hár duara, hár banaiya, hár banaiya sis, tóile zedún sisoré cúndor gorí banaiyé, e Rob hondilla cúndor óibo fán lar. Ze Robor cehrar fore hár andár beggún foro. Ibadallah, Allar asmaul husnar bútore Al Jamil, cúndor zat loi, asma loi, sifat loi, ham loi, bandaye ibadot goré de cúndor loi, Allar ziyán fosón goré, hotá, ham, akhlak cúndoijja, Allar fésala goijjé de, Allar dini Islam cúndor bóli. Hétolla maincé e dini Islam loi cúndor ón, Allar ibadot gorón, duniyairé tamir gorón hayator mazé. Hotá hoón yián cúndor, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallamor Allar babote ki hoiyé? Yuhibbul jamal. Allar jamaloré fosón goré. Dinor zedún nizam asé, Allar mazé muhabbot goré de jamaloré, tóile insane hotá, ham, kolob, ibar adá, jisimor cúndor zin asé, ín Allattú bicí fosón. Fayuhibbu min abdi, tóile bandattú Allarot fosón lade, íbaye hotá hoón, hondilla zikir loi, bála hotá hoi, hendilla kolobore cúndor gorón, ikhlas loi, muhabbot loi, Allar ikká ruju ói, Allar uore borosa rai, ibadot ín zine kolobore fak goré. Ar ze sise biyaramani kolobot, hazorot, adawoti, khiyanot, gaccaci, hud fosón, gururai, ínottú dure rakón kolobore. Tóile ze sis kolobor cúndor, kolobor jamalore ínottú dure ra, e sisottú dure tákon. Ar jisimor adá hissare cúndor gorón, taat loi, amol saleh gorí, sirotore, surotore cúndor gorón, bála akhlak loi. Wa yujammil badana, nizor gaare cúndor gorón, cokolore Allar nemot diyé de, e nemot ín hóros gorí, libasot, endilla fak rakón, najasotottú, hósorottú heros gorón, gaare saf sutura rakón, rakíbolla, ator di gusól gorí, hósorare dur gorí, bacottú dure tái, endilla zedún fitroti sis asé ínore ehtimam gorón, sunnot gorón, nok haçon, bolot tolor kec hári felon, nagit tolor kecore eron, mus haçon, zin Allar mazé jaiz diyé cúndor óibolla, ín loire cúndor ón. Allar ducmonor mucabaha no gorón, zin kafer ókkolor hususiyot asé libasot, cokolot, huciyar, uo sis loiyóre cúndor jamal, zin esraf, kibir, ze sissin córiyotor mazé mana, ín loiyóre cúndor no gorón. Tóile kessúye endilla nafosónore ítara cúndor bóli tare. Allarot foida goijjé ínore tagir goríyore cúndor zinot jamal ektiyar goré. Tóile fala ajab, taajjub no óiyo, tuñí zodi dehódde óile kessú maincé nizor gar fitnar sis bair goródde óile, izzot yiánore bair goródde óile kessú maiyafuain de, toi taajjub no óiyo. Endilla kessú morotfuain de miyailla óito sa. cúndor jamalor mazahiror bútore. Endilla noón, fitorotor hílaf nogorón, suluk salasolor beha nogorón, am fam mujtamaar uldha nosolón, Islamor taalimor hílaf nogorón. Ó Allar banda ókkol, dini Islamore dóri tákon, yián ekkán bicí cúndoijja akhlak. Yián fór zinot. ومتى أسلم المرء, honó uggwá manúic musolman óile íbar hálot cúndor ó, íbar ham zinot wala ó, íbar háslot bicí bála ó. Uggwá cáere, zibá burá háli musolmaniye íbaye ceer hoódde, e dinor azim fodl, ehsán íba yián gorédde, alhamdulillah. Hoódde añár moot aibar age e din Islam yián ikhtiyar gorí faijjí. Din Islamor jamal, zinot ikhtiyar gorí faijjí. Zin nafosón sis asé, inottú añí dure tái faijjí. Ibadallah, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hoódde, gaar mazé en ekkán gussor hánda asé de, ziyán bála óile íbar jisim bála ó, ziyán zodi fasad ói zaile íbar guñça gaa fasad ói zagói. Yián ki? Kolob. Tóile íbar dalalot Islame bicí ehtimam goijjé, batinire cúndor gorón, ruhor jamal ikhtiyar gorón. Tóile yiánor duara zorurot de ki, bútore cúndor óile baár kúliyo cúndor ói zagói. Islamor mahasin ikhtiyar goré, Islamor coriyot ahkam ze dóre, íba kamiyab, duniyaitou cánti, ahérotor mazeyó kamiyab. Ó Allar banda ókkol, عندما نستعرض صور الجمال, cúndoror kessú cokol surot kisim, تدين في الإسلام. Te añára inor mazé ót fai, Islamor mahasin, Allar ebadot goré de eçe bútore, zedún Allar taat, Allar ikká korib de sis asé, ín beggún cúndor, ín beggún jamal, Allar fosón goré de sis. Eçe bútore bicí cúndoijja, Islamor buniyadore hefazot gorón. Islamor buniyador bútore nuwas keén cúndoijja, keén saf, Allah loi, banda loiyóre alakot rakónor ekkán sis, munajat Khalik loi, keén cúndoijja kolob loi Allar ikká ikbalor, sakinot, itminan, hondilla rahat loi, nuwas, nur, fór. Tóile jisimor mazé libas finédde fóror ruhore fak gorér, gunare fak gorér, nofsore torbiyot der, Allar murakaba loi, hóciyot loiyóre muhasaba gorí. Endilla Islamor buniyador bútore zakat, hondilla cúndor, nofsor tothir fak, bokilaittu, lalosottu, nize korom, sakhawot wala, ziyánor duara íbar kolob cánti ó, maincór loi cúndor muamala gorá de yián buzá za. Dilla buniyador bútore ruza keén cúndoijja, hondilla madrasa torbiyot ruhor, fakka erada, nofsore saf goré, jisimor hósorare dur goré, edún wacca tiracca itarar hálotore siné. Islamor buniyador bútore hoj, Allar góror ikká zon keén cúndoijja, hondilla saf ebadot, gunáttu fak ónor, ziyánor moksod akhlak bála ón, nofsore tahdib, aibottu, nofs endilla cahwotottu dure, Allar loi háles gorí alakot, Allar korib ónor, aró buzá za de musolman beggún ijtima ónor, mozbut ónor, ukhuwa, ekkán dhoóñr alamot, maasharal muslimin. Keén cúndoijja din Islam. Ze dine amor goijjé de zedún cúndoijja asé sisor, dawot diyé de zedún háirat de fodilot wala sis asé ikká, mana goijjé de córottu, suottu, huciyar goijjé de córat de razila beha sisottu, amor goijjé zedún adab, mahasin, akhlak bála asé ikká. Ere bútore sacca, bordac gorón, normi gorón, tawadu, haya, wadar wafadar, luke sisor hefazot, rahmot, adalot, insafi, badurai, sobor, ulfot, qanaat, iffot, hefazot, ehsani, atkula, amanot, balar cukriya, bordac gorón guccáre, ma bafor ehsani, egena guccí loi sila rahim, mozlumor nosrot, hajot walar modot, jiranore ehsani, yetimor malor hefazot, cóñçore rahmot, borore ehteram, normi muamala, háiwan endilla, hádim ókkolóre hósara sáf gorón rastattú, bála hotá hoón, maf gorón, faredde ottór mazé maf gorí don, nosíhot, musolmanor hájot fura gorón, ar zonoré kúci don, hozzó fúzai no faredde íbaré muhlot don, isar, nizor nofsóttu ar zonor hájotoré muúntu don, mugali añcon, maton, biyarimmar ziyarot gorón, hádiya don, mehmandari gorón, miya bibir dormiyanot cúndor muamala zindigi gorón, salamoré am fam gorón, in adab, akhlak, zin keén cúndoijja, hondilla bála akhlak forikká din Islame dawot di. Inor uldha guná, naformani, zin bicí nafosón sis, cúndorottú dure, musolmane zodi endilla muharramot foredde óile, zin kessú kobira guná, tóile inottú dure tákon, honó zon foijjé de óile íbaré toubar ikká dawot don, nosíhot gorón, e sis inor cúndor, inor maani, ítararé buzón, imanor ikká dawot don, dinoré fosón goráibolla, wafes aibólla, goflotottú uçíbolla, bálar ikká loti aibólla, ibadallah. E din Islamor cúndoror bútore al-ihsan fi kulli hal, hár halotor mazé, hár sizor mazé ihsani gorón. Yián Allar mazé lekí de, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam de Allar foroz goijjé hár ekkán sizor uore ihsani. Zor goré beccótudda januaroré rahám gorón, Allar rahám goré fán. Normi muamala gorón, ihsani gorón. Allahu akbar. ما أعظم فضائل هذا الدين. Hondilla fozilot wala. Ikká dawot de, zahiri batini ikká saf sutura óibolla. Yián fottí zonottú motlub de, loibaccót, dibaccót, sakhawoti muamala, cúndor muamala, sobor goillé bála cúndor sobor jamil gorón, ze soboror mazé cekayet nái, eri dódde óileyo, honó ekkán sis, honó zon loi mat bol, yiánor mazé yó cúndor gorí, aziyot no di, nafa ó de, islah ó de endilla, endilla sára sári tudda sarh jamil, hondilla jamil, ziyánor mazé hoijja no, hoijja fasad no, dilor mazé sáta no tá, hósara no tá, endilla honó sára hokka muamalattú uçí aizor goi de óile, cúndor muamala gorí óre uçí aizon goi. Ken halot hondilla din Islam afu adde safhar, فاصفح الصفح الجميل. Honó zone maf gorí dile, guáñrai no gorón, etab no gorón, no dhañthon. Cúndor hotá hoiyére maf gorí don, ziyánor duara ador muhabbot foida ó. Ya ibadallah, imanor moza ar kisimma moza. Imanor alaqat ze honó zonottú fosón la, imanor moza faibolla, ibe yar uggúa bái loi cúndor bála muamala gorón, Allar fosón la de endilla. Ibadallah, إن دين الله, Allar din, ziyán coriyot goijjé yián bicí cúndoijja din. Fitrotor muwafiq. Coriyot hondilla zahiri batini cúndorore dola goijjé den. Zeçé hazarot zulumi, jahalati, goflotottú mana hone gorí fare, endilla e din yiánore, e cúndor inore no sini diba, zalem adde hazarot wala, jahil, zibe niki dinor hakikotore no buze, ibe e akhlak inottú dure táke de. Ze kimot, kodor, makana, inor cúndor, inor moza no buze, iba inottú dure tái fare de. فهم خاطئ, uán de asé buza golot, uán tasawur golot ken, kessú musolmane beha, hota, mukhalef goijjé de óile, tóile yián din Islam buli óre no buzón. Yián manúcor ítara tafrit, ifrat bec goijjé, noóile beha goijjé, iba insanor ham. Iba din Islamor ikká tawajjuh diya nisbot gorá no zaibo. Islamor mesal no, لا يمثل الإسلام. Tóile Islamor cúndorore dak faitto no, Islamor hakikot jamalor yián buze faitto no. إخوة الإسلام، في دعوة الإسلام إلى الجمال. Islame cúndoror ikká dawot de de. Yián buza za kiyóttu, hone yián ikhtiyar goijjé, hone dawot de, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yiánor iktida goijjé de sahábati ridwanullahi aláihim, tará for e duniyair manúic iínolla buli óre. Ítara e din Islamor jamalor maáni ítara tahkik goijjé. Ruhot musolmanor hálotor mazé ummatul Islam, tóile yián ekkán mas'uliya. Islamor jamal azmotore zahér gorón umma Islamiyar ekkán mas'uliya. Hár háyatot, hár surotor mazé e din Islamor e khasais iín, edún bála, ummot yián bála óiye de e sis iín loi iínore zahér gorón. ومتى أحسنت الأمة ذلك. Zettót mazé umma Islamiyaye e akhlak iínore zahér goríbo, tóile manúic ókkol beggún ítarar ikká firi saibó. Din Islamor bouta ikhtiyar goríbolla saibó. E din Islam loi tajammul, mahasin iínore ikhtiyar goríbolla saibó. Ó Allar banda ókkol, añárar Nobi aláihis salatu wassalamor uore salat adde salam foóñso. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Ó Allah, añárare e Nobiyullah sallallahu alaihi wa alihi wasallamor torika, e behtor cúndoijja torika loi añárare zindigi goríbolla toufik do. Din Islamor jamal, akhlak mozin añára beggúnore suluk ikhtiyar, sirat ikhtiyar goríbolla toufik do. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.